Kardom nili uruning tikathak Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. APHLC aparti kang tangkring ke thekdun lok ajok BJP aparti atum APHLC pu amen pen kewangji arkoi ni phaikre troksior ni dipurong so pelong mekang ni ji lapen party kimi keseng thujia puthak APHLC committee atum tongsikot pen pherang kyami kangni All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC bithungreng thama MEC constituency APHLC maipu ajit atum lapen khonsing teronatum chelangsi pini tongsikot pen pherang kyami kangni bangso pherangkia mekang nipon nangkok athelake normalom kar ompluk APHLC amen pen komatni APHLC asong atum kang tangkring ke thekdun longsi angbong kachejok dunbor I party nangke thakji aphan ke claim pusi ajit timung ahin pen ningjepon lapen ahok pet alama bangki komatni BJP leaders atumsi bangso aparti akimi aphan sengnon pusi ketoi pu khonsing terona hinpen jongdam ate APHLC party ke surihini rai krisir kepen amhang pethek pondo bonsitame mei kibidam abang along kom pikhang janglang isi tangka kadure jok bonsitame labang so party akimi ke penap arni sivet aphan koson se lapu aname thepu kebiunla mate James Hanse Pamunit lapan atangka ke ongloma mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang tong kerap dunloma puta jongpontu. Lasi Karbi Anglong arat rongbot rongso a constituency tin arat sitami labangso party ke rat aphan nangapamanghu aphan chot ahok pet a party kali lapen penap di purong sopi along ame sitami dunnang ni puta choniri pontu. Walang li presiden saran ni teng sinita dap sodak edum tiket po labangso party ke seng bangga itu men pudang bangtung bangke lagi komane leaders atum komane tangka maha ke doppi atum si labangso komiti mana so party apa seng bangke labangke ke toy pusini pen pudam ji athema itum APHLC ke 2019 pen itum non an ke seng tame itum na hok tame kelele adim dona sami alang tum bangke penap anisi veda fansi alang tum ke 15 crore tangka khejik prute matham tha James Hanse pu bangke alang liga prang menda popular mu putali kontraktor puli putali stame la phala buson meeting along mai along mayam pu pe chui polong bangke ake komane ke rap dun dulu la songbong ake padu tali lo dak Karbi Anglong siam masih ke toy busini ban ningidam tum atemela ana poisa alangi long duima la so James Hanse lo penawani agang bura pendang lok organisation to anfan ke hanyi polang li dong jakong duima gari ki piji bhara ki piji phalan dong jakong duima stame alang avip sampai dak bangke itum Karbi Anglong asiam sida bangke kerap dulu pensi nilipen jong ponji lalu nilipen pui bangke nasi rat aphan kapamang hu asai bangke itum claim nang lu pusi chuniring tum athema ke dam tang mustame litum di hala SDC atum le SDC U SDC P tu ke sengla pige thanda ninjono da lasong thaksi non la dakta la son si claim ji divide and rule of policy chalang tum ke dengi polam itum chini pame ase itum lule Karbi Anglong ara tat lunang nelo la pen tum bithung a consciency tame pen nap la bang so a ke sengi bang itum condemn lo la pen pak ta dunde bithung bangke itum ki doje phan ninghange athema la ke sengta party la ke alom so mane rada phan pamang kuya phang se seng chot posi itum ke dunang ne posi itum bithung ara pen tame itum CC committee wa pen me pini la bang so media long pen pachini pondalo dipenda Samilangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium Hololong Korkanthi Mondol Committee Formation amai kepedopon BJP Assam Pradesh lapen BJP EKD siatum kepen khadateng pen Korkanthi MEC constituency alongta Mondol Committee akimi keseng ponji aphan akimi mai phula pen members kangwai mai pedopon Korkanthi MEC mate KAC Speaker Raju Tisoka chetongdon bangso mai long Mondol Returning Officer Aman pen Simon Phangchu chetongdon Sonsi KAC Excise Board Chairman Sundar Singh Ramsa, Samilangso Education Board Chairman Samuel Ronghang, Mondol Maipu, Dolo Inti, Kongchen Bang Chandra Inti, Dhon Singh Ronghang Atumpen Kedanglok, Korkanthi Constituency ke paro polling station Thongke Pratroka Maipu Chunbang Lapen Sakti Kendra Palokatum Chetong Donsi. Akimi Korkanthi Mondol Committee Maipu Kangwai, Mate Committee Kesengamai, Miss Senpen Pachun Pondo. Bangso Mayalong Korkanthi constituency along anso se BJP asong kithir thipen jakong ka cheprang thekchi aphan chetami chethan pon
an parta kebang GMLA kili kahut BJP pen kachetoy duna candidate aphan ke ongdung abot pen pahai dun vek chi aphan setami than pon sami langso pen longba morning ti Karbi Anglong news Rongkhang Socheng Betelnut Association atom pen krung sai mai paman pon West Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo long chabahi thialong mati jonga chikloni phai kre trokarni Rongkhang Socheng Betelnut Association atom pen krung sai mai paman pon Rongkhang Socheng Betelnut Association lake mati jonga chikloni pioneer keparni si sengpondo Rongkhang Socheng Betelnut Association amahang pathek ponang kokalam thi abangki lalu kedam tanganing kan an karbiara tatum kovia dor kelong nang ji adora tengpen long le dat titia joksi association sengpon ang koklo Rongkhang pen Socheng aro kedam tanganing kan an ke kove bipari atum setami aning ke hang pensi nang lo jam pen aning hang adora nam jam titi Sitami pining penabangke badu bepari atum setami Rongkhang Socheng Betelnut Association atum aphan chingki chithan damdetik mate chingki chithan pon petik ke Rongkhang lapen Socheng arlo ke kowe lik ponongli lapen nam ponongli pasi mai phumen sing terona hin pen than pachini pon krung saya mai long ka chaparai pon lake pini penamasi Rongkhang Socheng Betelnut Association atum sayang deng klempon pitpo jai mekalong Rongkhang Socheng Betelnut Association amai phumen sing teron kong chunbang bed boring ti Dun Maipu Thomas Crow, Dun Kong Chunbang, Harmon Teron, Lapen Kaprek members to Anatum, Chetong Dun Si, Jai Mcmisen Pen, Pechunpo. Borthalben Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Mate kiseng ko alam the bang la polo nili tum karbi khaya tum kowe pohormu amuilo chini bang vela lasila kowe arong amuilo thipi lapen laso kowe arong phani li tum ningkan throksi an lana nahi lalana pensi kowe athilong ji laso kowe athe ingtang te ko pen ili tum ku ekisom itum karbi tum bang jor pa phrang de titi lasi laso kobe pangtang long hi phan aphang pajor long le de ji phan sinilitung Rongkhang lapen Socheng nilitung a committee mate aham phang seng nang kok lo seng se putang lo te adhok amuni ratum mangke akang duka ko jor de ti lapen laso ki jor hut ilitung Karbi Anglong ta e biha chuklem bepar chojor cholang amuni do sita Karbi akhaya bhanta cholang chojor riresi bang akhai tumwang po direct nam pondet ti lasi no ni tum hamphang bunai nang koklo je ni tum Karbi akhaya tumta chojor cholang hamphang chisenglo la penide tum bang akhai mate bang apir thepen amuni dak ni tumalong nang lut direct nang lut longle nang nam longle Yong si direct nang nam lo batang lo te nili tum ham phang pen alang tum phan insai nang kok ji ache nili tum Karbi khai ta kerengji atwar nang kok lo sung piglo Karbi khai ta kerengji phan asi biha bepar ke claim ben de tum kereng awar saido lasi kachoyar kacholang ahor muge nili tum ham phang amuni dowek nei ni tum ham phang amuni ta long pensi alang tum angtan ben ke bang amuni tum hormu horta ponongji pusi nili tum bangso amai chiseng pon nang kok lo Rongkhang STLC alo ration card alo kimi keron pon West Karbi Anglong dongkam kam waisong pathua klamalong mati jong ni phai kre phwarni asam sarkar hinpen lakhapari sira kreisi Rongkhang STLC alo kiching sia pharman ration card alo kimi kerona jaime pedopo asam sarkar hinpen kithik pon asama det alo atokano kedo arada tum setami ration card alo longpon etnangji mate an isan cholong etang jipo kimanga tengsi kedamtang aningkan pensatami asamalo ration card alo ron pon bomlo lason thak thaksi pinile thot setami Rongkhang ST LAC long det pen kicheng sia pharman ration card alo ron pon thulo bangso ration card akimi Rongkhang LAC alo kadokawi pak suri cricket thomra pharo pinira ron pon ration card alu laki isi identity alo isi than pachini ration card alu jongsi longpon lopulo tangte urunodoi aki joy pen sikachilang alu pen danglok kaprek ason tami longpon thupu jai mekalong alu hiaman pen MLA Rupsing Teron MEC Pawan Kumar MEC Long Bisun B VDC Chairman Board Chairman lapen kaprek
man peng ke do ke thik ding atum chitong don si jai mek mes san pen pechun po Borthal pen Priyanka Balniki Karbi Anglong News Maka pada dak itu rongkang 111 so rongkang LA long tak dulu lah kan amri 112 amri tak dulu kan dak amri rongkang ke balik olah sam tak lah so program maka do bom lo je reson card kerol pen kelong nang ya bang pia tu kelong ya pasti pinik bang kan bang pi pan siron pun sa total के गदु के ये है 27,000 अंदो है बोतल के अंतरिया दा तेंगे असो तेंग आन के प्लेंग के पे बंग ने सिंग जब पो किलोन के पिबों पो apen ilutan linanan saran den pun पो सिपी jong silin foron pi pon aran pun bilet nang li tumahin dan pi ne sedaka ke ओ ला के मो जों सिंग ने के ले दु के दु प्लो ते ला बंग मो कंप्लेन पो दे तुम ही पे ला बंग मैं तुम लाग पन पो ला बंग apen mo penang li tumai la ni pon reson card dong lo pro de ason ka prek prek hon dalam halai hon रेशन कार्ड जों सिदुक दे सी डॉक्यूमेंट मन पो ला के रेशन कार्ड जों से लोंग लो पोते रुड दो तो लोंग पो रेशन कार्ड जों सिदुक पोते का प्रेक प्रेक स्कीम मन ला से सी के टेक लो ला बंग ता ला बंग सी रेशन कार्ड सांग तो नाम जत पो बंग ता ली लो ला बंग के का प्रेक ai ke lo ma tai si am thang identity hedi ta so ang ke phan sia alu lo la ta si ta bang si ke long sa de na pan kini lo je aprang prang de son card puta adu long tai tum long dun de ma re son card do puti no bhani tum si bang pa deng de ti tapi ni son ma ke tum don ke do ma son card putu ni ba ke doktor himto biso somar kan beng long doktor tu dia no tu ni ba ke pini ba ke inu bhani puli ke long sum puli सरकार तुमसे राधा थंगनो वांसी के सरकार बग नॉन रो लाके चुरोनंग पोपिनिया बताइ मीटिंग पे la pe mo penang li rat thing no ni tari kris step son ani son tro ka putak ke ron pon jiba putak pitin ला बाके dak rombon po tadi kris setiap kita kalau dak kalbino CM doktor tu mo hansi bang po di tempat tu po la baके so skip dan si hadat pe isi bang student teman long ke pom isi bang ke metric ke pas 75% wa anondaram burwa award people si bang ke high secondary ke pas tuan suatu marfan school people tapi si bang ke la kelas 9 dan kelas 10 sebab tuan school tuan bahasa Inggeris pun po dan rat tuan ke tiga bang ke la bang ke microfinance so bang ka putar kalau tuan rat tuan isi anong ei pun po tapi si bang ke dalam tang lang ke hut po so bang ki bang tu tuan so ke dalam pun po la pe si bang sel help tuan so rapan ka pajire tan ka bang dua ni mata po pipo tu po dan so thom skip po si dari ke serga bang ke amri la pen rongkang ke dak dong kam tu rapat Hamren MEC constituency ke parlo nok terang polling center along rong trokarat ki junalang pini anta joy ke warsai longwang bilang Lapu local EM PHE in church Mongol Singh Timung penajok non head jong long chore scheme tami pipon lo bonta halapu rong trokarat ana thua bangle ledam dila lasi pravjin pen puthot nili tum rong trokarat aphan ki junalang warsai nang pipon thuek nang ji po alam the hawarara tum pen chipeklang ponlo bangso puthak lapu EM Mongol Singh Timung pen alam the teng pulothi haladak local committee claim bang phu tum pen nang ki hang ason anke pipon bomlo bonta nang hang hi ason anke nilita pithek theda loposi ningje tangte local committee tum rongarat aphan matha pachitang pen mentusi rongarat akenang soropathak local EM aphan pachini po bonta halapu rong trokarat nonamat pravjin pen kijuna langa warsai akenang sot binonglo ang hede ke tego solo nang hang ade ni pielo aku nang hang lo te pitu po long chor ta lo ring wheel ta piolo ke ko sumarong si ko son ma la ke halo nang local committee te do ne phanang complete te dak nai pulu te pipo la ke thang da lam velo Katsa hampang pen excise department forest department lapen law and order department Karbi Anglong atoma phanso dak pen aron re illegal liquor kijor dhaba restaurant hotel kulat hai huyalong an tarlipsi inkirnang ji lapen kijui kelang picnic spot public place rada chatai along hor kijun krep thur thura bang hukum thothide nang ji pusi so dak pen katsa tum kachuningri pedopon lapen an parta arta kijum arta ningkaning koi pen inkora isia beratuma phan mate kacharli oso maratuma phan phangno ni det nangji lapen ke isia tum setami kacharli amo ahinanat thusi rd piponangji hor ki jora kulatle Karbi Anglong ke paching thonangji kali lapusi katsa amai phulapen ke isi kachari atuma phan kachuningri pedopon prohibited do
lahai hormu pondong ma pondong lima lahai kita melang betul ke cek nang pomati non ke dam tang ana ningkan ke labang so avidet penajo haladak ladak bang haro munit tame dudong lote hadang ning hang ling cuju nong lote ladak revenue nong ko hala so kama thapen bang si radang hingno idak lo la hingno idak lo ko ajo ini bang si pini ni le tumbang ke aku isien tong ci pidun tunang kok lo la pen aku la hiniang bong tame udedat produk te nono bang ke new ba isi circulate lo ba isi order sitame ni tong chinya teng pole te non bang ke law and order phandame labang so excise along kerap doje phan aron repen horke jor aron repen ki ju na tuma phan ki nep kanang ye phan tame police department na tuma phan government non hejong isi la som hukum ke thodu la sini tuma law and order aphan tame so dak tuning report je Karbi Anglong na puson abang ke narutum langangi athe ni tuma khay dong na puson na kisun ko lapen meghang a department of the forest atum tame sodak intang pring pe non ke charge up nangko pedona picnic spot kado kita dambom lo itame hadake ye tuma thalo ning hang ali a or adur ke ciplang a or adur ke no ke ciplang lapen ke ciplang dam dia tim tadi apo si ni tu mo pe nang ni nakar ju bang la pelo are ya kulat do latung jor lo la simu pe pulo ni tum pinang ana banta lang dundo thek long lo me thang ta jui dam lo adim bonda la puson thek long po pa si athe hala ni nura phan ki pu mane kulat hala ki kulat ki pi banta gol he athe hala tum pu pedat ke hala da ka rai ke do department tum pu pedat ke lada ke sonjor every day dake edom femini pen bangi osoki bigi chita bangi je ke charli oso marunta bangi sapi sar puta bangi hala tumsi punangi pupidet pen ako excise atum pi kopilon te non ke excise department Karbi Anglong long jitu me sen rap phan ke sarvi ni tum theklong mela ari vinu la tum long pick ta revenue excise department a revenue ke munit ko ama horki jung ko ama horki nang la lo mati mala tong pu hai hedat lo ma polang lo non bang ini tu mang ke pu plumpo excise som handa Karbi Anglong autonomous council la tung ta excise department a secretary non IM non tadi tu mang ke pu plumpo je munit da phan adukang hoi pen aprang ka pache la thot pen ke council a revenue hirek iri Mune na pran ke padam juji isi abik ki pa chopen ke je department revenue ke cipalong anong nam cipalong iri po ba tanor Karbi Anglong bang ke ni matha bang ke excise department revenue bang ke avi pin po bang sime po bang tamene Karbi Anglong revenue yong sila dak avi pin pulo tante alam bang ke Karbi Anglong arada to make horki jun kompik lalu mati non gedam tangke ini tum matha tha Karbi Anglong excise department tong si revenue highest munahi ke people lo Karbi Anglong ni tumana ki duk ki lo tum se horki junu omuna highest ko lo a horsi dorun e ke pudang ko teli tum council phata sorsar lambe rokta hai Karbi Anglong tumas council tum non ke chibai ko pila hora dukan anutil iye matum mana iye mapuria Kone council lo ke the muchok a secretary aporial hora dukan si khuli ako isi option number hini ko pilo tum khuli ji BUC pen hora dukan chok ta inu na IM aja kongdo poisa tangka do pute kone misen a school le khulia sonte ili tum kiduk au so maratom phan nanol fanet asentar le khuli sonte je jangre na tuma phan aki joy penge pichari je phan komane ye mani ki pen la pusona school le khuli pro sonte anso se rat ka churo da duji itame non ke nili tum jong si pekla nai pote je non ade ke the tum apuriam IM mane IM amu mane IM asupo amen pen hora dukan jong si pekla nai teni to hopta senior pen amen panda konde tilada la tum ki claim nai ke akimi fancy eda poisa tangka ke do binisuri do rada tuna cho kha ke hala si claim nai mati sita me kopilo
revenue kilong ke joy poisa tangkap ke bang ke joy kopila hor kijun tum do pik puma non ke Karbi Anglong along non ke la puson si hor adukan si non ke license chi ane mi ke tum ke penang kuli pik lo di pu along pak par jon lo dak manja matala son lo ni tu thek lo mang la si la bang so hol mu bang ke la le Karbi Anglong excise department revenue bang chilut chok na chilut chok lo putan te dak bang ke ili tum rata tum aki me yang thek lo ate Karbi Anglong hor ki jona phai nang jum lo nang kom lo pot si revenue ta nang kavi lo la si ni tum mon sidang la si ni tum first bang ke la an ni lo la si yong si misal pote je council atum ta hukum pinang ko Karbi Anglong ara thangga mata ka chingin kan hon ka ning so pela jo labang so jitu ni tum poison demand la ke thoma department phan khodai ram po lasi labang so teng bang ke alang tum outvet nang ko la pen picnic spot along bang ke non bang ke la person open araki krep thor bang ke thek long le nang ko la hello ni tum Karbi Anglong arada tumaphan mate ke khikidinga tumphan nili tum Karbi Anglong songjapi la pen songjapo tumphan nili tumaphan Karbi Anglong ara tumphan nang cari nang salon atumphan kacuning ri akid hidung kacuning ri ke pedukan tunga bangke lapo si lahor ajoy raki rampong ajoy ni munid apran pinang andam lo labang so bangke tu dasipikom nang kubangsi nili tumahin bangke ninga plongpen ni tum kacuning ri kan tung bakat sam phang song pen ke ni tum sulang do Karbi ara phang kacuning ri alam thenang ni tum media